Saluang di mati ane DPI. Urang baduo ko baa caro e? Duduak je di siko atau baa? Saluang di mati ane DPI 100.000. Urang nan baduo ko baa? Hah? Oh, pindah tangguang rapek ka tangah-tangah. BI mamasan 100.000. Ayo, rasai lah ketua. Rasai ketua gini. Kacik murah perek kok. Rasai lah ketua lah. Hah? Ayo. Di tapi-tapi je lah, kacik angek-angek. Perasaannyo tu angek-angek, badannyo tu angek. Ayo, batambah deh, ditambah lah ka 50 deh, buai je. Ayo. Saluang mati bana deh, ini deh. Cocok je satu itu pas buah hotel kau rekam tu je. Tapi kalau batambah, pikir malakang-malakang lah tu. Jelas sanaan. Banyak itu. Tadi batambah pikir. Kalau satuih, gandah bana. Manyuruah den kateh je. Manyuruah den kateh je tadi. 150 je. Eh? Cak? Oh, bunyi nindah. Yo, tapi itu kecek bana manyuruah tangguang rapek je kateh tadi. 150. Kalau lima tambah, awak bulakang. Adik, sabuiklah. Bulakang-bulakang tu, lu payah tu. Pokok pitih dapek. Tagalanak, mati saluang dek BI. Sia nan ka maiduikan ko? Apo? Saluang iduik. Saluang iduik, urang mamulakang. Ayo. Oh, di tangah lah, pasal. Ayo. Apo ado, eh? Ayo. Hah? Ayo, saluang iduik, puncak apa duduak mambulakang. Tu pasan BI. Sayo di karajo, ya. Apo ni, fokusnyo payah bana. Maambiak fokus gitu, kayak gitu. Payah bana. Ayo, saluang di matian, dek puncak apa, inyo turun 100.000. Pasan, eh? BI suruah ka tembak, apa? Cakak bapaleh, imbau basawian. Ayo. 1.000 ko pitih, eh? Kalau jago BI, dia tu, pitih masuak tu saku dek, kecek. Iyo. Mano BI tu? Mano? Ha. Puncak apa dilawan, eh? Nomor satu, juara pertama. Itu lah kawan-kawan. Mati tele je. Yo, ko alhamdulillah, manyusul sumbangan dari urang siak kito, Labai Zubir, Rp50.000.